Кык УАЗ «Патриот» та лунъясӧ ыстасны Херсонскӧй обласьтӧ, найӧ ёна колӧны миян боечьяслы. Талун Социальнӧй фондлӧн регионса юкӧн сетіс найӧс йӧзкостса фронтлы. Техниканас позяс ветлӧдлыны лёк туйясті. Миянлы Социальнӧй фонд сетіс кык машина, тайӧ зэв нужнӧй тор. Детинаяс миян виччысьӧны тайӧ машинаяссӧ, и февраль тӧлысьын ми тайӧ кык машинасӧ сэтчӧ нуам военнослужащӧйяскӧд. Машина пытшкас ми пуктам гуманитарнӧй помощь, и гуманитарнӧй помощьяс выйым, генераторъяс, рацияяс, тепловизоръяс. Ставсӧ мӧдӧдам, ставсӧ киас сетам, мед детинаяс пользуйтчасны и ставныс локтасны гортӧ ӧдйӧджык. «Всё для победы» акция йӧзкостса фронт збыльмӧдӧ 22-ӧд восянь. Та кадӧн волонтёръяс ыстісны нин фронтлы зэв уна лекарство, кӧлуй, эмбур да техника. Ставсӧ тайӧ чукӧртісны республикаса войтыр, асшӧр уджалысь да гырысь овмӧсъяс. Узнали об этой акции в прошлом году, поэтому, конечно, решили принять в ней участие. Ми та акция йывсьыс тӧдмалім кольӧм во. Шуим пуктыны та бур уджас ассьыным пайнымӧс. Та кык машинаыс ёна отсаласны миян боечьяслы. Та вӧсна талун сетам найӧс йӧзкостса фронтлы. Ӧні машинаяслы дасьтӧны документъяс, медым сетны найӧс воинскӧй частьлы. А кык вежон мысти нин боечьяс, кодъяс локтісны Коми отпускӧ, нуасны найӧс Херсонскӧй обласьтӧ. Аскӧдыс босьтасны рация да генераторъяс. Ставсӧ тайӧ ньӧбисны республикаса войтырӧн чукӧртӧм сьӧм весьтӧ.